o le tātou tāpua i atu i le atua. A whai o te tautala i ngana tangata toa maa ngelu, ai le aiso walofa, ua vea au maa pa me mea ta lili po se sume palo tangitangi. A whai foi o ia te au na perfeta ane, ma le iloa o mea lilo uma, ma le mana malama o malava. A whai foi o ia te au le whatua tua uma i ave se ai maunga, ai le aiso walofa, o te lea o ngā lava. A whai foi o te tufa ina atu, mea uma e whangai nā i e mātitiva. A whai foi o tu ina atu lau tino ina i e sunuina. Ai le aiso walofa. E le ai lava so nā o ngā i a tea. Tātou te talo mo le nganga paia. E le ai se mea e lilo i la ua fio lo mātou ta mai whāwawau. E o lava i mā whaunga o mātou loto mā nganga e te si le fia mea uma. E o lava fo ilo mātou uru whale mai ilo malu tā pua i male nei Sauniga ua mātou whaia. Wa loa na e si ila fia o mātou tangata tai tō tasi umalava. Wa mātou whanau nau lava i le vi inga o le whawhetai ma le whamanu e whafo i atu i la ua fio le atua o Samoa ma i atu maua i lava. Pa ngā lea o le tāpua inga e whai a fua pe au noa ma la ua fio o fiso soani mai. O leo mātou mwai lau tuai ma wala watu la ua fio nganga pai ai. Ma fio mai e te tau tolu ina le tāpua inga Samoa ua mātou whaia. Ina ia whaia i le awa male mi ngau e te tau ai. Ma ia whaatele i pea no lava vi inga e whawawau. Ma fio mai a nganga pai ai lo mātou fiso soani sili. Ma wā ua mātou wole ma wala watu e le lava i le swafo Yesu Keriso. Amen. I nā vivi i tātou nei, i le na whaia i tātou. O le atua lava ia, i a tātou wha manu iai. I a mātatau tātou nei, i a ifofo i ma mawhau i le o pule ia i tātou. Le tupu o le whaavavau. Lua le vi inga o le atua, o le a tātou pepese ai.
O le faitauina o fionga pa ia le tua. Tusi filfilia mo le nei aso e tusa o le whaasinonga tusi faitau aso. Mo mai lea le whenga inga fau. O le tusi mua Peteru. Nona mta upo e wha. O le whai upo e fitu e whaangata mai le sifutasi. O le atatu faitau whai wawa iai. Peteru mua. Nona mta upo e wha. O le atatu faitau whai wawa i mai le whai upo e fitu. Whaangata mai le whai upo e sifumatasi. Whaafonga o whionga pa ia lo tātou o tua. Ai walata mai le ngā taanga o mea umalawa o le nā ia whaau tau tai mai ia mātala o tau male te talu. Ia o tau talia malanga o tau malele mui mui. Ma le whau po e sifuru maltasi, a whai e tau tala se tasi, ia tusa ma whionga le atua, a whai au auna se tasi, ia tusa ma le malosi ua whoi ina mai e le atua, ina ia vi ia le atua i mea umalawa, ono Yesu Keriso, ia te ia le vi inga ma le mana e whaavau lava. Amen. Le watu ma le whaalo alo si o tātou tūtulai, tau tino whatasi le tau tinonga wha apostolo. O le tau tinonga wha apostolo. Ua au whātua i le atua le tama, o le ona le malosi umalawa, o le na whaia le langi ma le lanolangi. Ua au whātua fo ia Yesu Keriso, una alo e tō tasi, o lo tātou wari. O le na whanaua e le angang paia, na whanau mai a Maria le tau pou, o le na pōpua ngā tia i le pulea Pontio Pilato, sa whasa tau roina, sa maliu, sa tanumia, na uifo i se oli, o le astolu na toi tū mai ai na ie woti, na whio ai i le langi, o lo wanofo o ia i le tū tau mtau o le tua le tamā, o le e ona le malo siu malawa. Le atoia fio mai o ia e whaamsino i e ola atoa mai e woti. O au whātua tua i le ngang paia, o au whātua tua i le kale sia paia e au fia inu uma, i le male maftanga o le au paia, ma le whama ngaloina o ang sala, ma le toi o na mai o le tino o le tangata, i le male ola e whaavavau. Amen. Alala i lalo whaamulmole whaafutai. Tau ia whamanuia mai le atua ia i tātou. I le ngata lo tātou whaitau ia nā whionga pa ia. Ia me se whai o lo tātou tau mu whai e tau tino le tau tinonga wha apostolo. Whai lavalea ma wha manatu ia i tātou tau tinonga ese ese. Ai me se lo tātou tau tino e vea i tātou matangata o le kālesia. Mai atu maupea i le atua le vi inga, nei se i o lava i le wha vavau. Amen. Ia tātou toi pese i le atua, o le pese se lau se furutasi. I e talia lo whamai lo mātou nei tamā, la mātou wala au le nei, i lo wanganga sā. Se lau se furutasi le pese, le tātou toi pese.
Le tanto famo lalo lu mole tua na tal tanto wifo matalo ile tua le tua to tasi pa iae le tamale alo male ngang sa o le tua pule au la o fio I meuma o le tua o le alofa tu noa o le atua la ua fio o le alofa wha maoni a I mātou. O le atua o lanu mangangana, o le atua o atunu ue sese, o le atua la ua fio o le whaavai o le malo o le nei o Samoa. O mātou iai le tāpua inga I la ua fio I le nganga ma le whamoe moe. Ina sei momoli le loto whaafetai o tangata. Wa ua tala manuia mea uma I la mātou waai ma la mātou whalongo. Ai mai se o whiau mga duenga ese sa mātou whianga iai le vai aso wa tuana iatu. E vi ia I lava la ua fio pule au au. Wa ua e anga le lei ma tausi pea ia tei mātou. E u lava I whawhita uli ma whalave lave ese I to tonu le loto I whale o ainga. Au le au te lenga o lo walo fatausi mai. O mātou mawai le ola ma le malosi. Me peila wafo I le nei yaso fōu e whaopopo yaso e tele o lo mātou wola ma le au au nanga. Mātou te vi I ai pea wai leo so mātou malosi ma se whatua tua o mawai. Ai ona o la o fio o le alofa tuno. Mātou te vi ia oe ono le tele o lau tamau ainga o lo tua iai o tangata. O le sami ma le lau ele. O ngā luenga I le whao ngaina o le poto ma ngā wā ese wa e au mai a I mātou. Whaafetai lo mātou tamā iau mea lofa foa I fua I le ola. Wa ua mawhai o na mātou ngalue ina. Ma ua mawai le tele o le tamau ainga. Sa saa mai a I mātou I le aso ma le aso. Whaafetai la ua fio.
Ona ua mawhai ona whātaunuina se tasi o whamoe tāua. Pe ona iai le whanutele alau e kalesia e whakasa. Ua tuanai tausanga e tele. Na le mawhai ai ona maopopo lau e kalesia e pe ona masania. Pe tai o awanoa e te tāpena masaunia. O lea ua whangai lau e kalesia e nona lau mua. Ina se tala noa ma whasoa. Awa lava le whaale leia tilo le au nanga i la ua fio i so se tafa le ola. Ai whaftai lo malutia pea. O whainga malanga ese le ngata o le ea o le sami ma le lau ele ele. Le ua manto iai i lo file mu i lana fontele. Whaftai lo manto watua. Ono le anga le mai o atunu ese i lo manto malo. I le tele o ati nae o mātou mōli mawina. Tawala mai lo lātou walo lofa i a Samoa ma ona tangata anu. Le taitai inga fōi o le malo ia i lātou o whai ma taitai. Mātou te vi ia la ua fio ona o le poto ma le ata mai e te lilingi ma fōa ia i lātou. O ma whai ona whātau nuu nei wha moe ngai tele. Whawhitai lo mātou ta maa. Ona o lau tala le lei o wa whaatala lei nai Samoa ma ona tangata. O lea le sulu ma le malama lama i o mātou wala. Ua whai foi lea ma a fuanga lo mātou wola tautua ina ua mautinoa. Lea wau nanga i la ua fio e leo se mea e whai fua. O lea lofa i la ua fio se mea ua tatau ia i mātou o tangata so i fua. Awa o la ua fio le atua na mua ia lofa mai ia i mātou. Ma ua le onge Samoa i se mea. O le alawa fo i le tele o whaafita au le tutupu mai i le ataimi ma le ataimi. Le mawhai e ia mea o na wao ia lo wa lofa mai. Awa ua tatala pea whamanuianga mo i mātou. Vi ia oelo mātou ta maa. Ono lau tusi pa ia o lau fina ngalo whamawina. E awa o e whatonu ai mātouina ia i loa atili. Le ala i lo malo ma whamanuianga wa e tāpena ma saunia mo le tangata whātuatua. Ai whaftai fo i le nganga pa ia whesoa soa ni mai. Awai le ngata e whamawhana whana ma whaloto tele mai a i mātou. Au lea foi lea nganga o la ua fio na te wha malama atili le winga lo loto a ua fio ngai na ia mātou wola ai. I aso uma a o maua le ne yola. E siri la mātou whaafitai mai ta ele o mātou loto malo watunu. O le wha o la tanga na e tā pena ma Saunia. Iala i le soifua o Yesu Keriso. O le atua la ua fio na tau le leia. A ua tau le angaina, ma whaamata ngaina. Ona o Samoa ma le lalolangi anga sala. O le mātou ta talo le ali i e whaafetai. Wa lawe ina i mātou mai le pule a le pou liuli ma le anga sala. A ua matala le whaitutoa o whaamanuianga o le langi. Ina ua mātou ta lia la ua fio i le loto ua salamo whaamaoni. O le te talo lo watunu. Ia tu maupea i la ua fio lo lava vi inga. Nei se i lava i le whaavavau wala. Pangalea lo mātou ta mā. O se atunu e whaavai la ua fio i mātou. O mātou i loa fo i lo siri ese ma lo mamalu ma lo matautia. O lo walofa fo i o mātou i loa i le whaamahoni. Ia lofa wha pale o lau fio ia i mātou pangalea. E si ia le tā i le ataimi ma le ataimi. Whaatinonga ma upu mātou te tau te talai. Tele au tū la fono mātou te leo tausi. Mātou lolo fina ngalo au le sa vavadi ai. O lo mātou whaalu penga o tangata kerisiano. Au mamau lava ma mātou a mionga.
O lo mātou walofa I le uso ua moomia le fesoasoani ua fuatia I se mea maua mai. Ua vava ai le taui, ua manatu I fofoi le tangata ia te ia. Ua afu ai, ona lei loa le tangata ua moomia le fesoasoani. A ua sili ai lo mātou whātau wā. A wā ua le tutusa lo walofa mai. Ma lo mātou walofa atu I la ua fia. Ua tele ina mātou wā lolofa I la ngutu maupu. A ua le aini a mātou whātinonga I loa ai. Le ali ie lo mātou tama. Ua loa na e si la fia o mātou loto taitu tasi maang sala ese ese. A ua nao la ua fia o mātou tari tonu e mawai le wha maanga longa o Samoa ma tangata uma. O le ala leo lo mātou whātonga ma mate. Ina sei wha maanga lo mai I mātou. A vea ia toto tā ua Yesu ke riso. Ina ia wha mamaina le nei atunuu ma le lalo langi ang sala. Ma ia awa o ina o mātou mawhauwhau. Na ia mātou I loa ai le se ma whale tonu. I sala mo e fo iatu e whaialo fina ngalo. Hawa o mai mo I mātou. Neri ie le tua o manuia. O le alavalo mātou wala usu le tai ao ma le whaatuai le afiafi. O a foi ngā luenga mātou te whaia ma le nau na ia manuia mea uma. O nā o se foi ae whae le tau. Pe au noa malawu fio whatasi mai. O lea e whai masui o lo watunuu mātou te tatalo. Ina se e tautolua ina le tangata malana o lo whai. E loto I whale o a inga I le wao mātua ma whanau. Se e fesoasoani le ngā luenga wha matua le au au ina o whanau. Sui o lātou loto whai ngatā e whai maloto whai ngōwhie. Tāpena aina ia peo se ele leie, pa ui ai le whatu o le tau au atu. Tupu maola, ma iau ngā ia so uma. Anga le lei foi, ia I lātou wa whai ma taitai o lo watunu. Taitai o le kālesia, so se whata whai taulanga, ia mana le upu fola, ia tō whasi le tau a whālea nganga. E taulu le whiau. Tele ni nganga o Samoa e li ua mo lau fio malo malo e whawawa. Anga le lei malo e taitai o lo malo. Ia I la tau le whau tanga poto ma le tō whama I lau fio. Ma wā le taitaina o lo watunu. Wa vea le taitainga. Ma alo whamanuyanga mo tangata uma. Anga le lei pule ngāli mo whai pule. O nuu maa whioanga te tasi. Ai maise o I kāle sia I so se mea. E iai lo walofa I le lātou taitainga. Whamanuia fo I whanau o lo watunu. O e lo whengai ma le ola o awina. Ia maua le poto ma le antamai o asa uma. Ia sili la mātou te talo. Ia ola mā te tau whanau o lo watunu I la ua fio le atua le ola. Whamanuia I e lo whengai ma ngā luenga. O le ale whaiva ma le tiute. O la ua fio na te tofi ma wala wina I lātou. O la ua fio fo I e manuia ai lo lātou wala wina. Le soi fua tautua ma le au nanga. Le tautua ma tavela I lau e ka le sia ma so se mea ma whainga tau langa ese au tangata. O mātou te talo e te tatala whai tu toa o whamanuianga. Whawhaingo fia I ni mea o whawhainga tā. Whamanuia le atina ai whatoanga ma la fumanu pisinisi tau a tia o le tangata malana. Ia iai le sosia ma le manuia o la ua fio I o la tau a ao mo mātou lima. Mātou te talo le ali ie o a di au nanga fesoasoani. Au nanga lautele wale manuia o lo watunu. Ia iai lau whamanuia ia I la tau ma le ngā luenga o lo whaia. Te talo matu ina atu I la ua fio le whenga iai o lau e ka le sia e whakasā ma lana fontele.
te uia ia maua se whaautanga, se whina ngalo mai la ua whio. Swala upule ai mata upu. Wale au nanga ina ia vi ia i pea la ua whio le ao le ka le sia. Ai le mo i mātou malo mātou teimi. Wa fuanga uma mata walumanga wa si le fia no na whaata oto mai o le porkalame. Ie tai loto lo toilo wa nganga i so semea. Na ia manuia whaiva matiute o lau e ka le sia wa. Mātou te talo fo i le ali ie. I le anga ato lo watu no. Maisi o lau kerisiano i le asapai pae o le whanau. Te wia ia tātou tā pena whatasi. Maua lea safi e fia mo le whanau e vea i la tau ma ave whea ue momoli mai i lau whina ngana. Ao whaalo longo ma mai moa lo watu nuu mai mātou nei. Mātou te talo i la ua whio i e whamanuia le nei vai aso wa mātou waulia. Whea u matiu te ese e le ai aso mātou malosi ma so mātou i loe lei foi se mea e le lei pe a whaina o i mātou. Ai maua se manuia ma se toa file mu na ua mafuta mai lo wa nganga lo mātou tama. Mātou te talo tātou ma oi i mea umalava mātou te whaia whamanuia le lalolangi le vesi. Oe o whanoa noa, oe foi o lo whea ngai ma ti ngā o le tino le mafau fau ma le ngā. Ia wha mawhana whana ma wha maise wha loto tele le ngā o la u fio ia i lato. O lau tuspa ia sa mātou whaitau, le ni ielo mātou tua, e le ai lava so mātou poto e wha wingai. O mātou wala au i lo mana, ina sei wha ngangana ina lau au na wha tau wā. A ve ai ma whai te toa e uru whawhai le whea au o le tala lele. Mātou wha lo longo, i lau feta lai mai. Au au ina ai i mātou. Na ia tupu pea lo mātou wa lofa ma ia sanga whātu ma wina lea lofa o le tasi le isi. Au au lou lea fina ngalo, ia mātou wola i lea lofa. O lisi o mātou tatalo lea li ie. Whātasi le tele ma le ano ai o tatalo le oa o le loto le tangata lava ia. Loa na e si le fia le momoo. Ma le manao i lea mea ma lea mea. Au la mātou wala au ia whaialo fina ngalolo mātou tama. Ai le o le tangata i lona whātau anau. O nei mea umba o mātou wole ma wala watu. E ala lava i le swafo Yesu ke viso. Amen. Yesu e o te fia whai, o lau taulanga ia te oe, o lau taulanga whaafetai, e lau alofa fua mai. Se lau lima su malvalu pese, o lau tātou toi pese ai.
talo mo le foai se o tātou wifo ma te talo i le tua. Taulanga ia ai le tusai ma lo walofa mai. No mātou mauti noa le tele pea ma le ano anoa i o lo walofa ia Samoa ma ona tangata anu. Peitai le ali ie wai titi ma whatau waa le nei foa i o mātou wofo i nātu la ufi. O se vaenga o lau sosia sa saa mai o lātou wa ao mo mātou lima. Le nei o mātou wha mau popo e whai ma taulanga o lotu whaafitai. E ulava i le titi ma le whatau waa. O mātou whātonga i lo walofa tu noa e te wha atoa mai. E te talia ai e wha paia foi ma wha manuia mai. Ona o le whainga taulanga o whaia e o tangata. Ia sanga awa ina pea o mātou mafau whau. Ia mātou taritonu i mea e whoa i mō la o fio i le loto malie. Ai leo le whaatau ana wina. Ia vi ia pea lo swafa ona nei whainga taulanga. I le swafa o Yesu. Amen. O le launga i le swafa mamalu o le tuan tamaa. Le alo ma le anganga pa ia. Amen. O maua le matua o le launga ma le tusi sa whaitawina mai le whengai ngā fau. Tusi mua pe teru na mta upe wha. Aua o wha ngā ina le whai upe valu. Wha whonga o tutoi whaitawina. Ia mua i mea uma o na maua o tau o le alofa nau o le tasi i le tasi. A wā o le alofa e ufi ai anga sala e tele. Ia mua i mea uma o na maua e o tau o le alofa nau o le tasi i le tasi. A wā o le alofa e ufi ai anga sala e tele. O le manatu au tu o le launga e fia whaongaina le whaasinonga le tuswhaita waso lo whapea mai. Whātuma wina le alofa o le tasi i le isi. Maintaining constant love for one another. Whātuma wina le alofa o le tasi i le isi. E whauringa i le amatanga sa mawaa ma malosi le alofa. O le alofa sa fai ma whaavai o mea lelei. O mea matanga o fie. Sa mawai le nofo lelei ma le whea alofani o a inga o nuu o au lotu o le atu nuu. Anda alofa e whauringa o le amo wese. E whauringa ua whaasolo ina vai le alofa ma le wha maoni. O le ala langona lea o le au ngani ma le whaatonga. Wha mole. E toi fia whaatu mawina le alofa o le tasi i le isi. E toi fia maua le alofa na fusia ai maa futanga. O le alofa na maua ai le mao poponga ma le loto e tasi ma le ngalu lue e tasi. Ua whaasolo ina mawese. Le alofa sala vātia ai. Ti ngā mawhainga tā o le ola. Po le alava le anga o le uso a tangata. Ai alangona le alofa e maua le loto whamangalo. Wa whaasolo ina le aise mea. Ale whesiri lea Samoa. Aise ai afu ai lea mea. Aise ai whaasolo ai ina vai ma le whamaoni ma mawese le alofa o le tasi i le isi. Na nei o tātou tō lau, na le umalea. O ale mea mauti noa le nā, e le tasi, e le lua, e le tolu, e tele maa noa i maa fuanga. Ai a whai tātou te tā o whai se vai o le whaila unga o na whapelea. E maa fua ia mea. Ona o le whasau sili ma le manatu whapito. Ua manatu i lava le tangata ia te ia ua whai lea ma pāpupuni e le ilo ai le uso ua fia maua le whesoasoani. Ua sili le alofa i mea e maua.
Asile mafuanga. Mafua ona tau mo wese le alofa ona o le mata pea. Ma le manao tele. Ua sili ai le alofa i le tamau a inga ma le tupe ma mea e maua i aso uma. Ua le alofa i le pale alii na whaia e le tu. Mafua ona o le vai maua lalo. A ua sili ai na mafua ona o le tu ina naunga o le loto. Mo tui na naui mea whaafia o le lalo langi o na le ai leo se alofa. Whaase se ina i le wa ai o mata. Alo whae. Wa whaase se ina i le wa ai o mata. Una whai leo le whai unga se ma le alofa. Ai a whaafea le tangata wa lewa o na lua mafuta. Ia manisi a mau mafuanga inosia. Fa upuia fa pena mafuanga inosia i luma o le tua. E afu ai na tau mo ese le alofa o le tasi le si. E o ai le a o mai o le tuspaia. Wa mafuanga yo mafuanga o soifuanga o souma. Ai a tātou tala noa loa i le tuspaia mana o ongai. Mai ai le amatanga se yo o ino na whaai unga o le alofa o se tasi leo vaenga tāu o le ola. E ta tau i so se tangata soifua. Pe maltusi paia. O le alava lo tātou tautala inga ngana tangata atoa ma angelu. Pe whaifoi wa ia te tātou le malamalama tātou te wha winga i mea lilo. Ma se whātua tua winga e se tātou te whisi tai ai maunga. A lei se alofa. Whātusa tātou le sume palo tangi. A whai tātou te tufa tātou mea ie mātitiva, ma le wha moe le nāu tātou o tangata lolofa. Ai a whai o whai le vi inga. Te mai le tala le tuspa ia e mau le taimi. Pe whai mai fo i e te alofa i le tua i le wa aia. Ai te le alofa i lo uso e te lua whaafe sa ngā i yaso uma. O la le tuspa ia. O le pepelo le mea le na ilenia upu. Upu a tuspa ia. O le pepelo le mea le na o lo fai mai e te alofa i le tua i le wa aia. Ai whaafe fea le uso a tangata. Ne winga lea o le tala. O le alofa o se tasi lea o langona tā ua. E ta tau on ta ngoto ifo i o tātou loto mo tātou wanganga. O ala wa fo iti ngā ma whainga tāo le ola tātou te o iai. E ma whai lava o na te tali o na o le alofa. O le winga lea o le tusi atu o Peteru. I leo kerisiano o no nofo solo. Le lalo langia e maise le atu asia ilo na taimi leo o Peteru. O wale fe autu pito le tangata leo o Peteru. E maua lo tau wha moe ola. Mai to tonu o sa wanga o lo tau whengai. Pe a whai e moni lo tau walofa i le tua. Ma tusi lea e no iai le whinaunga o le sofo leo Yesu o Peteru tangata le ta o le tangata o sovale. Ia e o sovale ai o na winga ia o le se mea e whatua Yesu e peise i e wha tangata lana tali. Ai muli ane ona toi lole Peteru o se ona ia lole o le mele finangalo ia le tangata na le tusi le. O ia foi o le tangata na mua i tofo i le mele o le lea lofa i le atua. Wa le fatangata le ona tali na mafu aina ia tau tino fai mai o te le fa fitia oe. A fena ia. Fa fiti. A ese le mana ia o le nei tangata o Peteru. Ina ua ia toi maua le malama ma le malosi fa le fa tua e tulai ai. O le tangata wa upito sili o na lofa i le tua ma na ngā luenga. Le la ia le mea lea. O tustu singa ia o lo ave i le au kerisiano sauaina. Te mea i le tele o sa wanga e whea ngai malau kerisiano. E ele tali tonunga e o mai lava te mioniro. Le si tangata i longa lea o Roma i lana taitainga. Tautia i o ana whainga. E le ngata e tua inga se whaile au kerisiano. Ai mai se ai le sawaina i le tino.
Ma fai tātou te tau muli pe tala wha mawina tala wha solpito. O isi sa wanga no leo kerisiano e pe una tusi atu iai pe teu. E ira taimi e pu e masai saima iai leo kerisiano wa lafo i totonu malai ta alo. Ona whai ai leo ta alonga manu fe ai. Ai sua ele me o lai tangata ia. O nisi taimi wa sai mai tangata kerisiano wa tu i pou moli a o i le pong sa o na susunu le whai ma moli o le pou. Pawale mea e mawhaina e alo ese ai le mea lea. O le sui o lo wha atua tuanga. Ina ue e wha pēr mai o te leto e alofa i le atua. Ai o le a o alofa i le tupu o Roma. A wana le mea whaina e ola i sa wanga ia. Lea lea tusi wha maa losi atu. Ia o tau mua i maua. Le alofa nau o le tasi i le isi. A wā o le alofa. E ufi ai anga sala e tele. Le alofa nau le tala no aipe teu lana tusi lea. E wha winga mai le ngana eleni o le akape. A o le upu eleni le na e wha matala i e le tusi pa ia le alofa tu noa o le tua. Le alofa wha mangalo, le alofa wha pale. Le alofa le wha tua o ia o le tua. Le tua inga alofa le na le tala no aipe teu o tou. Le auso pe le o lo sawaina o le tua mlana ngā luenga i o tau mua i maua le alofa nau le na. Le alofa le na wha le tua e mawhai e o no tau tatali ti ngā mawhai ngata o lo whea ngai mauto. Whai mai le tala e ufi ai anga sala e tele. Le winga o le mea. E leo se ufi se nau ta inga e nā tia se mea se. A ole ma losi le na o lo wa lofa i le tua e te mau ai le loto wha mangalo o no sa wanga o lo wha sanga mai a te utau. E ma whai e mea uma o na tatali o no o tau maua le alofa. O le winga lea o le wha ma losi a pe teuru le au so o le au kerisiano o lo sawaina. E ui e le o se fe au e momoringo fie i loto ma nganga o tangata. Ai ai le tali tonunga. Wana o le tangata ua tali tonu ato toa. I le alofa o le atua e mawhai ai o so se mea. Le winga leo lana whanta wanau. Ma o le whi au fo leo le fia momoli. Samoa e. O a mai lo walofa i le atua. O a mai lo walofa i lo uso atua oi. O a mai lo walofa i lau whanau ma lo au a inga. O lo watu nuu mau tangata. Tātou i loa maa o au ina. Au noa tātou ma lea lofa e mau le taimi. Ai talo whai ne yaso. Whalongo pēa i tala whea vea i ma tala i whaasana lau. Ua whesili ngia lea lofa o le tamā i lea whawhine. Le loto i whale o a inga. Ua whesili ngia lea lofa whaamatua. Ua lea toi malu whanau teine i o lātou tamā tu lou le ngangana. Ngai le minga i tau tala i mea i o lo tutupo whea i lea lofa whaamatua. Whea i lea lofa na tausi ai ma whawhai lele le ola lea. Ua mawese, ua whaasolo i nā luese, ai sea. Ina nau le ola. Whea i lea lofa o le tautua i le matai. A fesili atu le tautua e whai mai se langa i le alofa le pule. A fesili atu fo i le pule e whai mai se langa i le alofa le tautua. Wheo iai le mea le tautala i le tusipaia. E whawhisa nga ia so uma e le alofa le tasileisi. Ai lo tātou watunu. Upu mole, ma upu sua malie i le whalongo i le amatanga a utu lai mai e. Te whaia uma mea uma nei. Talo whae. A wha longo iai le tangata whai ngō fie. Tō sina le loto. Ua alofa i lau ngutu. Ai le alofa i le loto. Whea i lau alofa na. Le ai ma se mea o toi ne nefu. Ua manino mea uma i le wa ai ma le wha longo. Ua mawese le alofa sa i le amatanga. Au lea ua whaatau anau mai. Wha mole.
Samoa e malau whaafonga. Se i toi whaatu mauina lava le alofa le nā o le tasi le isi. Wa o ina i tātou le tusipaia o le alofa o le whaavai o mea le lei. O mea matanga o fie, ma mea e manui ai. A o ia te tau o na tau la mua i le mea lea. Se ngā luenga e a mata mai lalo, po se ngā luenga e a mata mai lunga. Ma sani ana whaalongo whai mai e tafe mai manuia mai maunga. O aso nei, wai ai manuia tafe atu i lalo anga i lunga. Le anga lunga. Wa tupu foi le whale tonu le o ngā to tonu ma le pito i lalo o lunga. Le toi wha manatu lea le tala le lei, lau tai inga. Ti vai po whai ma le alofa. Mai po le asile lo walofa i le tupe ma le tamau a inga e whawhanga i lau tanga. Ai fa felo au ainga malau fanau. Fe nai fa sili ya te oe. Ale kalesia. Wo ola fo ile kalesia ya. Tātou whaarupenga o le whapotopotonga o tangata kerisiano e tau ona wha kerisiano mea uma tātou te whaia e tau tatala i le alofa e la unga i le alofa. Au le fesilite lea o ola i le alofa. A whai o ola i vi ia le tua. A o se matua whaato e senga i luma o le tua. A whai wana o tātou fola, ma fola. Ai le o ola i. Le alofa nau. Le alofa e pese i e mu o se afi to tonu o lo loto. Po a whai ngata mati ngā e o mai po le ale le la vai tu lunga e alu. Ma fua i sea, alofa i le tua. Alofa i le whanau lea. A wa ole mea e whaia i le taimile nei. E fuli mai le tua. Ai whamanuia le atua i le whanau. Wa mai lo alofa i le atua malau whai ngā taulanga ma o unanga. Tātou te le tau o e tāla i atu le lalolangi. Te a mata mai lava i to tonu i siau ta mai lalolangi lea. Lo ainga. Tala noa i le alofa i whanau. Tala noa i le alofa i whaasoa i le alofa. E pule ma le alofa. E hola ma le alofa. Ia whātu mawina le alofa o le tasi le isi. Awa o se mea ua tatau ma ua ono mea ia i tātou. O le alofa o le atua e le fisilingia, Samoa e le fisilingia a tātou whaitau tu sipaia. Na se lo le ulua i tangata fio mai. E lei whaatali le atua se i o atua tauma ewa e whaise whaato e senga i a te ia le aina fio mai lava i lona lea fina ngalo. Se i wala au e sa ue i whafo mare pōngi sa. A tamu feo i ai oe. Tau wala au le nā ma le tau alanga. I na ua tātou se e tau alanga pēr le ali feo e iai. Se awe ele alofa i le tama lea ma le teine lea. Ai se awe ele alofa i le kalesia ma lo nuu, ma lo ainga. Pule atangata i lana tani. A le tu mumusu ma le tu alalo a le tala le le Samoa. Io tātou alofa i le tua, alolofa i le tua. Wa le whaavai na o mea uma. Wa fo tātou te taulangi o te alofa i a pai ma la fai. Ai le alofa i le tua, wa le fai matu spaia. O le pepelo le melena. Ma liu ti ngalo tātou wali i, ona o le alofa. Po le a le tele o sa wanga no o ia te ia. Na tatali mea uma ona o le alofa, ia te ai. Oi ma, na o a i le sa tauro, le tele o nei mautala fai faola o ia te, oe pe a fai o mwhai ona e faola istangata faola oe. Ai ma se tala. Hei wai na tō le manava. Na o ai se oli lo tātou wari ai sea. No le alofa. O le ala sa tātou me fai. I le alofa mai o le tu. Ono Yesu. Amen. Le a tātou toi pese i le pese o Sauniga le o fai pese.
O le whea ua nei aso Samoa. Ia whātu mawina le alofa o le tasi leisi. Ia nei fesili pe whawhea o na whātu mawina. Whātu mawina ala i le whāsoa whale ngang. Ai sili le whātu mawina i le tatalo ma le ana pongi. Paule nao lo tātou malosi. I sanga la ngona i pea le alofa o le tasi leisi. Tātou whae u tatalo. Le li ie lo mātou ta mao le langi. Le alofa tu noa lava la ufio. O mātou iai le whai unga o le tāpua inga lo watu nuu e la ngona i pea lo mātou lo tu whaafitai. O mauti noa le loto lo toi o lo wanganga i le mea nei. O lo wheta lai mai foi mo i mātou uma lo watu nuu. Whaafitai wha manatu. Wa o se mea wa tatau lava ia i mātou. O le alofa o le tasi i le isi ai sili ai. Lo mātou alofa wha maoni la ua fio e wha wawau. Tu maumaia ia i mātou ma Samoa atoa maona tangata anu. Le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tamā. O le alofa sili ese o le alofa muti vale o Yesu Keriso o le li ma le whaola e tasi. O le mafutanga fo ie le mawae ma la ua fio nganga pa iai. Nei se i o lava i le whaavavau tu maumaia i mātou. Amen.